Wissenni makkedamaki matu iyamiro ilaleng ti isoting. Sampai jam 3 tadi subuh. Macam ni, mau mabbenni ka aku itu nak botting, kadera botting. De nulle makkita. De nulle ka aku lesu ka mai ka buah. Tabe ni. Bro, bro, mas bro. Bro, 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 bro kecil. Masuk YouTube. Halo, guys. Osmok. Osmok. Oke. Sampai jam 3. Aja memang alaleku mama benni. Medde mata. Alaleku monro sarapu. Wadah. Aja memang. Na de wakkita. Amo diambil milik. Silakan. Oke. Jemaah walimah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halo guys, masuk YouTube. Asik maggeng, oh, mikan. De'na pumede bawaki engka kutu napoji ladde kuidi. Tapi ko meloi passukkui pappojinna lokka kuidi, iyaro makkunraie tugasnya adalah ibu rumah tangga. Aga? Engka tellu onrong parellu ijaga, ibake-bakeri, iparakai sibawa madeceng. Yang pertama, istri itu harus apa? Harus sigap di dapur. Gesit dan lincah dapur, nasaba idi makkunraie tugasta ku mettommi dapurengngi monro mannasungengngi lakkaitta. Yang kedua, harus anggun di ruang tamu. Bettuanna ada, iya wega nasengngi tomatoae makkeda makkunrai maccai to, duppai to pole, pakado to teya, pagili to mabboko, paccoli lalongi aju marakkoi. Iyaro isappa makkokkoe. Yang ketiga, halo, Mas Bro. Seksi di dalam kamar. Iyaro napoji lakketta, iyaro nataje lakketta. Yekko tamaki kamarae, silakan buka yang harus dibuka. Tapi kuncinya tutupi kamarae. Salah, yekko mututupi kamarae, degaga mitaki saliwenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nia itu. Iyaro nataje lakketta. Ya, taje. Jemaah walimah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sipamase-maseki. De'to naperlu marampe ladde ceramaku, nasaba alena sappisekku denre, Bapak Sayuti, Suti, tuli masara pappeneddinna, nasaba cedde ubatalkan, nasaba engka wettukku, engka matu jadwalku, acaraku, ku kantor Kelurahan Jennai, Kelurahan Ili Riaja. Kecamatan Ili Riaja. Setengana 2. Cedde ubatalkan, cedde waktu sappara passeddariku. Upuda sappisekku makkadaka bertepatan sappiseng. Yakku pas mita te 11 nengka bottingnge, insya Allah engkaka. Tapi ternyata liwe meni tette 12, nainappa pura selesai acara akad nikahna. Jadi biar maponco, yang penting engkami mabbarakka. Nasaba ku pura matu meloka jokka nakenna engka acaraku ku kantor Kelurahan Galung, Kecamatan Ili Riaja, Kabupaten Soppeng. Engka acara kuro setengana 2, de wedding tenna iliseri. Ini ada kewajiban. Kewajiban. Dena wedding. Jemaah walimah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum ututui, engka teri-teri, engka pengalaman melo walekki, nasaba iyatu paddissengengnge, yako de'na ripaddisseng. Nasaba pura Makkeda matu, melo ka jokka nakenna engka acaraku ke kantor Kelurahan Galung, Kecamatan Dinding Riaja, Kabupaten Soppeng. Engka acara ko 1:30, de wedding tenna iliseri, ini ada kewajiban. Kewajiban. Ini wedding. Jamaah walimah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum mututui, engka teri-teri, engka pengalaman melo walekki, nasaba iyatu paddissengengnge, yako de naripaddisseng. Nasaba kupura matu, melo ka jokka nakenna engka acaraku ke kantor Kelurahan Galung, Kecamatan Dinding Riaja, Kabupaten Soppeng. Engka acara kuro 1:30, de wedding tenna iliseri, ini ada kewajiban. Kewajiban. Ini wajib. Jamaah walimah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum mututui, engka teri-teri, engka pengalaman melo walekki, nasaba iyatu paddissengengnge, yako de naripaddissengeng, mancaji beban matu ko takalena. Mancaji beban. Engka melo walekki, yako tatarimai, talai, yako de tabbiangngi. Anrikko Rizal, makkekkue purni tu botting di. Yakko puraki botting, aga melo isappa fid dunya wal akhirah, melo ki manyameng ko lino, nennia masennang ko ahera. Purani tu denre napakkarawa, pappakkarawa iya, engka to mappakkarawa melo walekki, tapake maneng ero, tapake maneng. Engka ku beneta, Anrikko Rizal, makkekkue purni tu botting di. Yakko puraki botting, aga melo isappa fid dunya wal akhirah, melo ki manyameng ko lino, nennia masennang ko ahera. Purani tu denre napakkarawa, pappakkarawa iya, engka to mappakkarawa melo walekki. Nennia masennang ko ahera. Purani tu denre napakkarawa, pappakkarawa iya, engka to mappakkarawa melo walekki. Nennia masennang ko ahera. Purani tu denre napakkarawa, pappakkarawa iya, engka to mappakkarawa melo walekki. Nennia masennang ko ahera. Purani tu denre napakkarawa, pappakkarawa iya, engka to mappakkarawa melo walekki. Tapake maneng ero, tapake maneng. Engka ku beneta, Arisal, selama ijaji, de nengka nappinra narapi makkekko narapi mate, de nengka nappinra iyaro agagae. Iyaro matu mupasigarukangngi engka to ko watakkalemu, de to nengka nappinra. Insya Allah, yakko iyaro bunga mugarukangngi, tegi-tegi bunga engka, engka ko watakkaleta, iyato mugarukangngi pasangatta, na de mumate, yakko napueloi Puang Allah Taala, yakko de muruntu'i yasengnge deceng, nyameng, yang penting makkaresoki nia ikhlas, sapparangngi pappedalle pasangatta. Nasaba iyatu agagae makkekkue paeng, makkeda to matoroloe, tellung rupa de nawedding yassisi laloang tellu. Yakko muassisi laloang iya tellung rupae, bisa jaji napaklonto-lontoki. Yang pertama, ko to melo dangkang aja lalo muassisi lalo, nasaba kutommi muala, kutommi cappu, kutommi muala, kutommi cappu. To motoro lo pa macca, macca. Ko engka nala naparadde yolo, naparadde. Yang kedua, aja lalo muassisi lalo narekko meloko sappa agama, nasaba uppang-uppang muassisi lalo, weddikko jaji makkeagama ko yessoe, tapi pakedotta weddikki naparonto-ronto setang baja sangadie nasaba massisi lalo metong. Yang kedua, lebbi pi ajana massisi lalo narekko makkunrai meloko sappa bene, nasaba uppanna-uppanna massisi laloko, weddikko jaji naparenta bene. Jemaah walimah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkuniro kapang murapi pagang tadi. Mamore engka barakkana nasaba 11.30 tamani loroe, ya kamang ke masiji pakkue sebagai orang Islam, ya kupang tauwe ku masijie, apapun profesita, namu de talokka masijie mappere jama, appesuki yolo cinampe pertanda makkeda Puang Allah Taala kuasa. Saba mabiasa to engka to pae, bangngi te ko masijie, sementara sireppe bolana masijie, Yakku umma burane de nalokka mabbere jama, la sholata bijaril masjidi illa fil masjidi. De gaga sempajang napunnai to engkae sereppe e masiji e bolana, na de naku masiji e mere mabbere jama, kecuali ku de gaga osoro, kecuali ku engka osorota. Kalangan. Ini hadis, ini hadis sahih. La sholata, de gaga sempajang napunnai to engkae sereppe matti masijina, terutama, terutama itu nangkalinga pakkita ko masiji e, na de gaga alanganna, de namalasa, na de nako masiji e menre mabbere jama. Jemaah walimah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari napabarakai Puang Allah Ta'ala. Naweddikki mancaji keluarga sakinah mawaddah dan warahmah. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yu'afi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma allif baina qulubihima bika wahyuni wa arsal kama allafta baina qulubihima Adama wa Hawa. Allahumma allif baina qulubihima bika wahyuni wa arsal kama allafta baina qulubihima Yusufa wa Sulaiha. Allahumma allif baina qulubihima bika wahyuni wa arsal kama allafta baina qulubihima wa nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatu wa Aisyatun Kubra. Amin ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Demikianlah sempat kami paparkan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang kami muliakan, demikianlah tadi nasihat pernikahan yang telah diantarkan oleh Bapak Al Ustaz Amir, S.Pd. Atas perhatiannya kami ucapkan banyak terima kasih, dan kepada Al Ustaz kami ucapkan banyak terima kasih. Hadirin yang kami muliakan, acara selanjutnya yaitu tukar cincin kepada kedua mempelai. Kami persilakan untuk berdiri. Untuk pengambilan gambar. Adambangi, padambangi cicita, adambangi. Ya, hadirin yang kami muliakan, acara selanjutnya yaitu acara Padambangi cicita. Sekali lagi kami atas nama keluarga Bapak Haji mengucapkan terima kasih banyak atas kehadiran yang sempat kami, dan tak lupa kami mohon maaf yang sedalam-dalamnya bila mana terdapat hal-hal yang kurang berkenan di hati Bapak-bapak dan Ibu-ibu, kami mohon dimaafkan. Marilah kita menutup acara pada siang hari ini dengan bersama-sama membaca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.